Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Мӕскуыйы бӕстастӕу Тверы фӕзы ӕрӕмбырд мингай адӕм Кавказы тыххӕй. Йӕ ныхмӕ нӕ, фӕлӕ йӕ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Бӕрӕгбон архайдтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Чи ма сӕ бафсаддзӕн кафынӕй? Лескены культурӕйы хӕдзар сифтонг кодтой ног музыкалон инструменттӕй. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс сты, сӕ ахуыргӕнджыты уӕнгтыл базыртӕ базад, ныр кафдзысты. Национ ӕвдисӕн ӕви ӕнӕхъӕугӕ бызгъуыртӕ? Рахизфарсы районы фенӕн ис тырысайы ном нӕ, фӕлӕ пъолы хсӕн хӕцъилы ном чи хӕссы, уый. Бӕрзонд ма йӕ цӕмӕн ӕрцауыгътой, уый бӕрӕг нӕй. Калоты Хасаны сфидар кодтой коллективон ӕдасдзинады бадзырды организацийы штабы командыгӕнӕджы хӕдивӕгӕй. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Не мзӕххон инӕлар-лейтенант разамынд дӕтдзӕн коллективон ӕдасдзинады бадзырды организацийы ӕфсӕдты цӕттӕдзинадӕн, кӕм ӕмӕ куыд архайдзысты, уымӕн. Уый размӕ Калоты Хасан ӕххӕст кодта Центрон ӕфсӕддон зылды къамандыгӕнӕджы хӕдивӕджы хӕстӕ. Архайдта Цӕгат Кавказы хӕстон цауты, дыууӕ хатты уыд Сирийы. Уымӕй уӕлдай ма 2015 азы Уӕрӕсейы къамисы сӕргълӕууӕг уӕвгӕйӕ уыд Донбассы. Бахӕссын кодтой сабырдзинад тауын. Калоты Хасан каст фӕци Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты генералон штабы академи. Хорзӕхджынгонд у Хъӕбатырдзинады орденӕй, ӕфсӕддон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй орденӕй, Георгий Жуковы номыл майданӕй, Фыдыбӕстӕйы ӕфсӕддон тыхты службӕйы тыххӕй ӕртыккаг къӕпхӕны орденӕй. Северный Кавказ, синтез мира, синтез искусств афтӕ хуыйны Мӕскуыйы цы фестиваль байгом фыццаг хатт, уый. Баиу кодта Кавказы регионты се ппӕты дӕр. Цӕгат Ирыстон дӕр дзы архайдта. Фестивальмӕ ӕрбацыдысты сӕйраг горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ, цалдӕр мин адӕймаджы. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Мӕскуыйы Тверы фӕзы мингай адӕм ӕрбамбырд. Ардӕм ӕрбатымбыл сты, цӕмӕй Цӕгат Кавказы национ традицитӕ ӕмӕ культурӕимӕ базонгӕ уой. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Это очень яркое событие. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ мадзал сарӕзтой. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕ дзы иууылдӕр сӕ тыхтӕ ӕвзарынц. Ис дзы Цӕгат Ирыстон дӕр. Алы уазӕгӕн дӕр йӕ бон у базонгӕ уӕвын нӕ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Сарӕзтам дзы алыхуызон дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, базонын кодтам ирон чъиритӕ куыд кӕнын хъӕуы, уый. Уазджыты хонӕм нӕ Ирыстонмӕ дӕр. Ам байгом кодтой алыхуызон ӕрмадзтӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттимӕ, хъӕзтытимӕ, ерыстимӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртимӕ. Уӕлдай ӕхсызгон уазджытӕн уыд, национ хӕринӕгтӕй кӕй сахуыстой, уый. Се скӕныны сусӕгдзинӕдтӕ дӕр сын радзырдтой. Тынг лӕмбынӕг ӕм хъуыстон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, куыд нӕ ахуыр кӕнынц, уый. Мӕнӕ ныртӕккӕ ахордтон уӕлибӕх. Ахӕм адджын у. Фӕткъуытӕ, сӕнӕфсир, алыхуызон дыргътӕ. Абон ма нӕм ис алтъамитӕ ӕмӕ нектаринтӕ дӕр. Уазджытӕ банызтой Ирыстоны минералон дӕттӕй дӕр. Цыдӕриддӕр федтой адӕм, уыдон конд сты дӕснытӕн сӕхи къухтӕй, алы регионӕй дӕр сӕхи къордтӕ. Се хсӕн алыхуызон конкурсты ӕмӕ ерысты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Нӕ республикӕйы хъуыстгонд артисттӕ, паддзахадон ансамбль «Алан», зарӕггӕнджытӕ Цӕрикъаты Феликс, Газайты Еленӕ, Амага Готти ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕз куыд Цӕгат Ирыстоны минӕвар, афтӕ зардзынӕн ӕнӕмӕнг иронау. Акӕндзынӕн, иууылдӕр кӕй зонынц, ахӕм зарӕг. Хуыйны «Риссы мӕ зӕрдӕ». Ӕнхъӕлдӕн, бирӕ уазджытӕ зардзысты мемӕ. Изӕрырдӕм ӕрбацӕуджытӕн сарӕзтой стыр концерт. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы аивады дӕснытӕ. Ацы ӕгӕрон мадзалӕн ис сӕйраг хъуыды – хӕлардзинады руаджы Уӕрӕсе иугонд бӕстӕ кӕй у, уый равдисын. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Музыкалон ансамбль «Сайдана» Лескены хъӕуы йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕны. Ныр сӕм ис музыкалон инструменттӕ, тагъд сын бахуыйдзысты цухъхъатӕ ӕмӕ разгӕмттӕ. Раздӕр сын ракаф-бакафӕн фадӕттӕ нӕ уыд. Уавӕр куыд ӕмӕ цӕй руаджы аивта, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Лескены культурӕйы галуан галуанӕй фӕндыры зӕлтӕ дардмӕ хъуысынц. Хъӕуы ансамблӕн балӕвар кодтой музыкалон инструменттӕ. Цӕмӕхъуаты Миланы скъолайы фӕстӕ зӕрдиагӕй азгъоры культурӕйы хӕдзармӕ. Цыппар азы ахуыр кӕны фӕндырӕй цӕгъдыныл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр сӕ галуаны музыкалон инструменттӕ нӕ фаг кодта. Фӕндур дӕр нӕ адтӕй ма зындӕр адтӕй. Нур ба нӕмӕ уже фӕндур дӕр фӕззиндтӕй, формитӕ дӕр ма ӕнцондӕр ӕй. Ӕхсӕз дала фӕндури, еу дзӕбӕх фӕндур, дууӕ доли. Майразмӕ Лескены кусӕг балцимӕ уыдис республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлд ӕмӕ сын сӕ курдиӕттӕм байхъуыста. Адӕм хъаст кодтой, сӕ ансамблы цӕуыл цӕгъдой, уый сын кӕй нӕй. Культурӕйы бӕстыхай сног кодтой, бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты фарон, бавнӕлдтой аивадмӕ. Раздӕр сӕм уыдис ӕрмӕстдӕр балалайкӕтӕ, ныр зынгӕ фӕхъӕздыгдӕр сты. Националон музыкалон инструменттӕй уӕлдай ма сӕм суанг хъисын фӕндыр дӕр фӕзынд. Ансамбль Сайданайы къорды ис 40 адӕймаджы. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы фондз, хистӕрыл 17 азы. Ӕрӕджы ам уыдысты хуыйджытӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Ӕвзонг артисттӕй барӕнтӕ систой ӕмӕ иу мӕй фӕстӕ сывӕллӕттӕн бахуыйдзысты национ. Клуб рагӕй дӕр нӕ куыста, ӕма ачанс ремонт кодтонцӕ, ачанс косун райдӕдта, ӕма си номи дӕр инструменттӕ уже зӕронд адтӕнцӕ. Ма имоми дӕр клуби директор фарста равардта, кӕд ӕнгъезуй нӕуӕг инструменттӕ кӕнӕ гъезутни искӕнун балвар кӕнун зӕгъгӕ. Ма си мӕнӕ нуртӕккӕ рарвиста уони дӕр фӕндуртӕ, дола фӕндуртӕ, долитӕ, мӕнӕ си нур ба сувӕллӕнттӕн ба меркитӕ есунцӕ нӕуӕг ласкӕрдтӕ ма цохъатӕ син цӕмӕй бахуйонцӕ, уомӕй цӕмӕй сувӕллӕнтти бон кафун зарун. Хъӕуы амбулаторийӕн ма абон балӕвар кодтой компьютер. Рынчынты хыгъд раст фӕткмӕ гӕсгӕ аразынӕн техникӕ нӕ фаг кодта. Ныр дохтырты уаргъ фенцондӕр. Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой акци «Добро в село», зӕгъгӕ, райдыдта Буроны. Дарддӕр цӕудзӕн иннӕ хъӕуты дӕр. 15 октябрмӕ бархион студенттӕ ӕмӕ республикӕйы фельдшерон-акушерон пунктты дохтыртӕ ӕххуыс кӕндзысты республикӕйы хъӕуты цӕрджытӕн. Акци аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй фӕсивӕд разӕнгард кӕндзысты дард хъӕуты кусынмӕ, сӕ зонындзинӕдтӕ практикон хуызы ӕвдисдзысты, адӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Туджы ӕмӕ цӕстыты ӕлхъывдад сбарын, холестерин ӕмӕ сӕкӕр туджы цас ис, уый базонын, УЗИ скӕнын. Ныр Буроны фельдшерон-акушерон пункты медицинон кусджыты бон у цӕрджытӕн фылдӕр лӕггӕдтӕ кӕнын. Бынӕттон амбулаторийы кусы бирӕ дохтыртӕ. Абоны бон нӕм ӕрбацыдысты дохтыртӕ. Хъӕу, хъӕуы номӕй мӕ бон зӕгъын у, стыр бузныг, тынг ӕхсызгон нын у, хӕххон адӕмы рох кӕй нӕ кӕнынц, уый. Ӕмӕ нӕ фӕндид, арӕхдӕр нӕм куы цӕуиккой мӕй иу хатт. Алагиры районы сӕйраг ӕмӕ Мызуры рынчындӕттӕй ӕрбацыдысты хъӕугӕ дохтыртӕ. Се хсӕн хирург, невролог, иумӕйаг практикӕйы дохтыр ӕмӕ УЗИ чи кӕны, ахӕм специалист. Семӕ ма медицинон академийы студенттӕ дӕр. Фидӕны дохтыртӕ ӕмӕ бархионтӕ сфӕнд кодтой мадзалы бацархайын ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕн баххуыс кӕнын. Мах фӕнды адӕмӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ хцайы фӕдыл не рбацыдыстӕм, фӕлӕ нӕ зӕрдӕйы фӕдыл. Мын ам дохтыртимӕ иу рӕнхъыл ӕрлӕууыдыстӕм, нӕ бон цы у, уымӕй сӕм фӕкастыстӕм. Фӕлтӕрджын дохтырты хӕс у рынчынтӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Бархионтӕ та бацархайдтой куыстӕн хорз уавӕртӕ саразыныл. Семӕ ӕрбаластой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынӕн амынддзинӕдтимӕ гӕххӕттытӕ. Цӕрджытӕн сӕ байуӕрстой. Уымӕй уӕлдай ма бархионтӕ сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Адӕмӕн радзырдтой, низтӕ куыд ӕмӕ цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ рабӕрӕг кӕнӕн ис, рагацау сӕ сдзӕбӕх кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ ис, уый, стӕй ӕнӕниз цардыуаг цы у ӕмӕ йе ххӕст кӕнын куыд пайда у, уый тыххӕй. Бархионтӕ ма зӕрдӕ бавӕрдтой амбулаторийы алыварс фӕзуаты санитарон-экологон уавӕрмӕ уӕлдай цӕст кӕй дардзысты, уымӕй. Немӕ уыди хирург, невропатолог, терапевт дӕр уыдис. УЗИ-тӕ сын скодтам, кардиограммӕтӕ сын скодтам, анализтӕ сын сымбӕлдис. Уыдон иууылдӕр сӕйрагӕй нӕ бон цы уыди, уыдон самал кодтам. Уынинаг чидӕриддӕр уыдис, уыдоны федтам. Йӕ зӕрдӕ йӕхимӕ кӕм ӕхсайдта, уый дӕр-иу ӕрбацыдис, йӕхи фенын кодта. Иу ныхасӕй се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, цӕрджытӕ зӕрдӕрухсӕй ацыдысты. Акци райдыдта Бурон ӕмӕ Сырх Ходы. Медицинон къорд дзы кусдзӕн иу къуыри. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ дохтыртӕ ӕмӕ бархионтӕ бабӕрӕг кӕндзысты Ӕрӕфы районы фельдшерон-акушерон пункттӕ. Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ телеканал афӕдз дӕр нӕма кусы, афтӕмӕй систӕм егъау конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Абон Хъазаны кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой журналистты конкурс «Многоликая Россия-йы уӕлахиздзауты». Номинаци «Документалон кинонывы» национ телеуынад «Осетия Ирыстон» бацахста фыццаг бынат. Гран-при саккаг кодтой канал «Архиз-24-йӕн». Конкурсы сӕйраг нысан у телеуынады национ традицитӕ бахъахъхъӕнын. Сфӕлдыстадон ерысты рӕстӕг йӕ архайджытӕн телеканал «Россия-24» сӕйраг редактор Евгений Бекасов сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой, хорз специалисттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл дӕр. Ӕрыгӕттӕ дзыллон информацион фӕрӕзты разӕнгардӕй нӕ кусынц, университетты ӕмӕ институтты фӕстӕ та сӕм фӕлтӕрддзинад нӕ вӕййы. Ахӕм конкурстӕ сын уацхӕсджыты куыст, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынӕн ахъаз сты. Победителем в этой номинации становится национальная телекомпания «Осетия Ирыстон», город Владикавказ. Дӕ цард ахуырадӕн снывонд кӕнынмӕ кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Сокаты Беллӕ ныр ын усырдӕг кусы Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты. Ныффыста дӕсгай ахуырадон ӕрмӕджытӕ. Йӕ куысты фӕндагыл уыйбӕрц федта, афтӕ бирӕ зоны, ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ канд студентты нӕ, фӕлӕ ма ӕрыгон ахуыргӕнджыты дӕр хъӕуынц. Цавӕр у Сокаты Беллӕйы дӕсныйады фӕндаг ӕмӕ йыл куыд ӕрлӕууыд, уый зоны не сфӕлдыстадон къорд. Бирӕ чи фӕцард, фылдӕр уый нӕ зоны, фӕлӕ бирӕ чи федта, уый. Ахӕм ныхӕстӕ ӕххӕстӕй хауынц Сокаты Беллӕмӕ. Ныр фӕндзай азы ӕвӕллайгӕйӕ фыдӕбон кӕны. Йӕ уарзон дӕсныйадыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивы. Алы урокмӕ дӕр йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕны. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй йӕ студентты фидӕныл нӕ тыхсы. Арф зонындзинӕдтӕ сын дӕтты. Студенттӕ та йӕм алкӕддӕр цымыдисагӕй фӕхъусынц. Йӕ карыл ныхас куы рауайы, уӕд та хъӕлдзӕгӕй фӕкӕны. Мне слегка 80, зӕгъгӕ. Когда я стала работать Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фӕсивӕдимӕ кусын. Фыццаг куы райдыдтон семӕ ӕмбӕлын, уӕд мӕ мӕ диссертаци дӕр ферох. Ӕрыгӕттӕ мӕ разӕнгард кӕнынц хуыздӕр кусынмӕ, цӕмӕй сын мӕ бон уа фылдӕр зонындзинӕдтӕ раттын. Фыццаджы фыццаг та мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ацы ахуыргӕнӕг карз ныхас дӕр никуы фӕкӕны, студенттӕ дӕр ӕй тынг уарзынц. Каст фӕци Мӕскуыйы паддзахадон университет. Йӕ дипломон бӕрӕггӕнӕнты уыд ӕрмӕст иу цыппар. Йӕ бон уыд ӕмӕ йӕ кусынмӕ хуыдтой алыхуызон организацитӕм. Фӕлӕ йӕ цард сбаста Дзӕуджыхъӕуимӕ. Иунӕг бон дӕр ууыл фӕсмон нӕ кӕны. Один из моих студентов является Кӕддӕр уыдтӕн Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады ныры министр Сергей Шойгуйы хӕдивӕг Цӕлыккаты Русланы ахуыргӕнӕг. Мӕ студент уыд. Куы йӕ зыдтаид, мӕ гуырӕн бон у, уӕд схӕццӕ уыдаид. Мӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ кусынц министрадты ӕмӕ банкты. Студенттимӕ йӕхӕдӕг дӕр цыма ӕрыгондӕр фӕвӕййы, афтӕ кӕсы Сокъаты Беллӕмӕ. Фӕлтӕрджын ахуыргӕнӕг ӕй ӕмбары, студенттӕ йӕ ӕнӕхин ӕмӕ зӕрдиагӕй уарзынц. Мах ӕй бирӕ уарзӕм, тынг зынаргъ адӕймаг нын у. Тынг ын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм йӕ гуырӕн бонмӕ. Мӕн фӕнды йӕ зӕрдӕ йын барухс кӕнын хорз ныхӕстӕй. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты сӕхи цӕттӕ кӕнынц кадджын бӕрӕгбонмӕ. Хъуамӕ Сокаты Беллӕйы 80 азы юбилейыл кадджынӕй сӕмбӕлой. Бирӕ йын бантыст, ныффыста 80 ахуырадон ӕрмӕджы. Йӕ фӕлтӕрддзинад та бирӕтӕн ӕххуыс у. Йӕ царды тыххӕй алкӕддӕр дзуры цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтимӕ. Это вот тогда выхватили эти... Ай мын италиаг журналисттӕ мӕ къам систой. Уый фӕстӕ йӕ зӕрдылдарынӕн фыстӕджы хуызы уӕй кодтой. Ай та у Уататы Бибойы цардӕмбал, диссаджы рӕсугъд сылгоймаг. Фидӕнмӕ дӕр ӕм фӕндтӕ бирӕ ис. Цы нӕма федта, уый фенын ӕмӕ цы нӕма базыдта, уый базонын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕр фӕлтӕрӕн зонындзинӕдтӕ хъӕуы ныры дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ дӕттын. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Сороты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Профессионалон дӕсныйады ерысты чемпионат ӕххуысхъуаг адӕмы хсӕн райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ ном Абилимпикс кӕмӕн у, уыцы акци Цӕгат Ирыстоны цӕуы дыккаг хатт. Абон ын йӕ куыстимӕ базонгӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Ерысты канд ахуырдзаутӕ нӕ архайынц, йӕ физикон авналӕнтӕ къуындӕг кӕмӕн сты, фӕлӕ ӕркастмӕ йӕ ныфс чи хӕссы, уыдонӕн дзы у сӕ бон бацархайын. Конкурс арӕзт у дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Хӕрдгӕбыдтӕй, хӕринаг кӕнынӕй, ирон чъиритӕ фыцынӕй ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ерысты хи равдисынӕн ис бирӕ мадзӕлттӕ. Архайджытӕн дзы сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ тымбыл стол. Хъӕппӕрисджынты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ хорз ахъаз сты, фадат сын вӕййы хорз куыст ссарынӕн. Ис сӕм бындурон фӕлтӕрддзинад, фӕлӕ сӕ фӕнды сӕхиуыл кусын. 10 компетенцийы нӕм ис, 10 архайды уыдзысты ӕмӕ цӕудзысты 3 боны. Уый фӕстӕ уыцы фыццаг бынӕттӕ чи бацахса, уыдон ацӕудзысты Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы архайдзысты ВДНХ-йы. Уым сын радтой полигон, этот бынат, кӕм цӕудзӕн уыцы архайд ноябры мӕйы. Белгороды драмон театр Дзӕуджыхъӕуы равдыста Алексей Толстойы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Касатка». Ахӕм фӕсномыг хӕссы йӕ сӕйраг хъайтар Мария Косарева. Ацы спектаклӕй райдыдтой, ӕнӕхъӕн къуыри чи ахӕсдзӕн, Белгороды драмон театры уыцы гастрольтӕ. Дзӕуджыхъӕуы ма равдисдзысты ахӕм спектакльтӕ, куыд «Любовь и голуби», «Куклы» ӕмӕ «Карлик нос». Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕмӕ ма уый размӕ Цӕгат Ирыстонмӕ гастрольты ссыдысты ӕндӕр театртӕ дӕр. Апрелы театр на Малой Бронной, сентябры Курскы драмон театр. Рӕхджы ма нӕм хъуамӕ фӕзыной Калининград ӕмӕ Вологдӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр. Ирыстойнаг артисттӕ дӕр бынаты нӕ бадынц. Гастрольтӕ ацыдысты Курскы ӕмӕ Белгородмӕ. Фӕнд ма кӕнынц Кемерово, Хабаровск, Ульяновск ӕмӕ Ижевскмӕ ацӕуын дӕр. Ахӕм аивадон фембӕлдтытӕ ахъаз сты куыд артистты, афтӕ театрдзаутӕн дӕр. Артисттӕ адӕмы ахаст тынг ӕнкъарынц, уымӕ гӕсгӕ райстам ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ спектакль. Ис дзы цавӕрдӕр сусӕгдзинад, ирдӕй бӕрӕг чи нӕ дары, ахӕм. Артисттӕ сӕ рольтӕ тынг зӕрдиагӕй ахъаздзысты. Нӕ театр у удылбаст, сӕйрагдӕр дзы у адӕмы удыхъӕд. Дзӕуджыхъӕуы уыдис рог атлетикӕйы чемпионат сӕрмагонд службӕгӕнджытӕн сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты хсӕн. Архайдтой дзы суанг сывӕллӕттӕ дӕр. Мадзалы сӕ тыхтӕ бавзӕрстой 100 адӕймагмӕ ввахс. Ерыстӕм ӕрбацыдысты алы кары адӕймӕгтӕ. Чемпионат ӕрвылаз вӕййы. Саразынц ӕй Феликс Дзержинскийы гуырӕнбонмӕ. Уӕрӕсейаг революционер ӕмӕ советон дуджы зындгонд политикы райгуырды боныл сӕххӕст кӕны 141 азы. Ерыстӕ цыдысты республикон стадион «Спартак-ы». Дугъы фӕстӕ йӕ архайджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Алырдыгӕй ӕрбацыдысты управленийы фӕсивӕд, погран управленийы фӕсивӕд, стӕй ма дзы уыди бирӕ кӕстӕртӕ алы рӕттӕй. Ӕмӕ ерыс кодтой дугъуадзынӕй, тӕхынӕй. Мӕ дзы уыди бирӕ рӕсугъд фӕсивӕд. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Ныртӕккӕ уын цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон нӕм ӕрбарвыстой Беслӕны цӕрджытӕ. Ӕрвылбон сӕ зӕрдӕ цӕмӕй риссы, уыцы нывтӕ кӕд искӕмӕ худинаг фӕкӕсиккой, зӕгъгӕ. Цӕвиттон, Ирыстоны тынг уарзынц уынгтӕ, бӕстыхӕйттӕ, алыхуызон ирхӕфсӕн фӕзтӕ паддзахадон нысӕнттӕй аив кӕнын. Фӕлӕ ныртӕккӕ цы тырысаты бызгъуыртӕ уынут, уыдон ахӕм хъуыддӕгтӕм тынг дард сты. Чидӕр бавдӕлд ӕмӕ Беслӕны Коминтерны уынджы рынчындонмӕ ввахс спортивон фӕзы ӕрцауыгъта Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тырысатӕ. Уыцы хабар, ӕвӕццӕгӕн, динозаврты рӕстӕг ӕрцыдис. Ӕндӕр тырысатӕ афтӕ ныскъуыдтӕ ӕмӕ ныддӕрӕнтӕ уыдзысты, уымӕн куыд уӕвӕн ис? Паддзахадон символтӕ ныр сӕ комкоммӕ хӕс нӕ, фӕлӕ халӕттӕ тӕрсын кӕнынӕн фылдӕр пайда сты. Рахизфарсы районмӕ та уазӕг цӕуаг у. Цас аив уыдзӕн уыцы хуызджын хӕцъилты дымгӕмӕ пӕрпӕргӕнгӕ зӕбултӕ исчи куы фена, уӕд. Цы хъилтыл ма бӕз-бӕз кӕнынц, уыдон дӕр афтидӕй сагой хъӕдтау арвмӕ кӕсынц. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ паддзахадон символтӕй хынджылӕг кӕнын не мбӕлы суанг уголовон кодексмӕ гӕсгӕ дӕр. Уыдӕттӕ чи бауӕнда, уый гӕнӕн ис ӕмӕ афӕдзмӕ ахӕстоны смидӕг кӕной, кӕнӕ уыцы мгъуыдмӕ ӕхсӕны куыстытӕ кӕна. Ис ма дзы ӕндӕр ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕ дӕр. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕз та уын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.